أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين يوم الدين، وخصوصا إلى الإمام الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المداني، وإلى مولانا جدنا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري، وإلى الشيخ سعد الدين البنجري، وإلى الشيخ كشف الأنوار، وإلى شيخنا محمد زيني بن عبد الغني الأصول وفروعهم، وإلى جميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على طلعة الذات المطلسم الغيث المطمطم الكمال المكتم، لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق هوية إنسان الأزل، في نشر من لم يزل من أقمت به نواسط الفرق إلى طرق الحق. فصل اللهم به منه فيه عليه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم العزيز الحكيم، عدد كل حرف كتبته أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Hadang dulu, ada yang tertinggal. Bisa kita baca salawat dulu sambil mahadang. Ih, asal ada nang kurang. Asal kopi lain lah. Salawat 106 nih. Baca salawat dulu nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. قلبي يحن إلى محمد، ما زال من وجده متيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. في الحشر شفيعنا محمد. Muhammad munjil khalaiqi min jahannam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Miladu Sayyidina Muhammad, Ummul Qura baladun mu'azzam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ahyad duja zamanan Muhammad, maulahu sallamahu wa kallam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ad'uka Ahmadu ya Muhammad, ya sayyidar rusulil muqaddam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Isyfa' ilallahi ya Muhammad, yaumal qiyamati kai nuna'am. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Narju syafa'ata min Muhammad, law kunna nartakibul muharram. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Manja wa malja'una Muhammad, yaumal hawani bihi tahasham. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wan nuru ja'a bihi Muhammad, wal haqqu bana falaisa yuktam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. A'la samai sama Muhammad, Jibril qala lahu taqaddam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wal jundu hina ghaza Muhammad, minhum malaikatun tasawwam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wad dina azharahu Muhammad, wal kufra abtalahu fahad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ah, nyaman jua basamangat mansalawati. Tadi mulai imbah kakanyangan ini ya kalau. Allah karim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Adapun ilmu marifat itu dibahagi para ulama, ulama bahari lah, para arifin billah, ahli tauhid tadi, ahli marifat, tiga tingkatan. Nah, pertama disebut marifat mubtadi, nah, yaitu paham marifat tingkatan nang dasar, pemulaan. Jadi kita sekolah mubtadi itu nah, ibtida lah. Ibtidaiyah, awaliyah, yaitu mengetahui paham sifat 20 yang umum. Nah, urang belajar sifat 20 tuh. Mulai nang apa tuh? Mulai hukum akal, ya kah? Hukum nakal, ya kalo. Nah, hukum akli nakli jua. Apa itu nang wajib, apa itu nang mustahil, ya kah? Apa itu nang jaiz, boleh atau sah-sah saja. Urang kita menerjemahkan harus lah benda tu antara wajib lawan mustahil, artinya mustahil kada, wajib kada. Bahasa Arabnya jaiz, bahasa kita napa tuh? Boleh-boleh aja kalo. Nah, itu. Jaka burung tuh wajib tarabang handak ke Mekah, maarah ka masyrik, ya kalo. Magrib lah, magrib. Nah, mustahil ka masyrik, mahadapnya ka barat, mustahil ka timur. Jadi wajib mahadapnya ka magrib tadi, tinggal matahari. Nah, Mekah mustahil tabalik ka masyrik, timbul matahari tadi. Tapi boleh aja kalo burung tu manggah kauyuhan. Nah, bisa gugurnya, bisa mangantuk, bisa aja burung tu. Apalagi dijabak kayu pakai anu kalulut maginnya ai. Ranai burungnya. Nah, itu. Wajib kada, mustahil kada. Urang bahari mani harus apa jaiz tu boleh-boleh aja. Karena mun bahasa Indonesia harus tu kan kaya musti tu, wajib, ya kalo. Tingkatan nang rendah dasar. Lalu situ mengetahui wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadits, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmun, hayat, sama', basar, kalam. Iyalah, mustahilnya belum ya kalo, lawanannya. Nah, maka terbahagi pulang. Napa tadi? Wajib, mustahil, jaiz. Jaiznya pulang fi'lu mumkinin au tarkuhu. Nang jaiz bagi Allah tu boleh Allah gawi, boleh Allah kada gawi. Iya kada? Nah, misalnya urang kawin, kalau di hukum tauhid tu wajib lah inya dapat anak. Kada kalo, atau pulang mustahil dapat anak, kada jua kalo. Paling napa tu nang di tangah tadi, jaiz saja bagi Allah mambari anak atau kada mambari anak. Nah, itu dasar-dasar tauhid tu hanyar tu. Nang ini gin pin lanik paguruan, longor kapala, hanya kisah dasar aja. Nah. Iya kalo lah. Tuntung itu pulang mengetahui nang wajib, nang harus tadi dibahagi pulang nih, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, sabigi napa tadi? Sabigi wujud nafsiyah, imbah itu lima, napa tu? Qidam, baqa, mukhalafah, qiyam, wahdaniyat, ya kah? Masuk di salbiyah atau salabiyah aja kita. Nah, itu ma'ani tujuh, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ma'nawiyah pulang tujuh pulang, ya kalo? Kaunuhu qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Tu diulah syair tu ya kalo, qasidah tu. Supaya kakanakan baharinya anu hafal membenak, jadi diulah. Darussalam kan bahari bilanya handak mulai sekolahan tu gurunya belum datang, membaca Abda Ubis. Napa Abda Ubis tuh? Aqidatul Awam. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahil awwali al akhiri, sampai habis. Nah, itu Ahmad Marzuki ya kalo. Itu. Ada jua mun sanawiyah tu juz amma. Sebelum baca juz amma, surah Sajadah lawan surah napa tuh? Al-Insan, Dahr ya kalo. Nah, Ata. Hanyar juz amma. Jadi mulai sanawiyah nih, ngitu jadi mamang hari-hari, otomatis napa? Hafal. Mun kita nang sudah kapala ampat, kapala lima, suruh mahafal. Paling nang kalihatan digit tagihan aja nah. Anu, paylater aja. Iya kalo. Nah, anu sudah kita nang tua-tuaan nih, iya tadi. Nang nyaman-nyaman aja, nang sanggup bulik aja lagi. Cuma generasi nang kita nang kakanakan tuh wajib digembleng dulu tuh, supaya bagus. Nah, aliyahnya pulang, nahunya sampai Jurumiyah tuh ibtidaiyah kalo, Alfiyah pulang. Di hari-hari jua dibaca aliyahnya nih Alfiyah, hafal jua. Sama kita tuh kaya hari-hari baca Yasin. Oh, hari-hari Yasin aja nih mamang, biar kada bebuku lagi. Nah, hafalnya. Sama sifat 20 nih, Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamu bi nafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nah, itu dibaca orang Maulana ya, Maulana ya lagi itu nazamnya. Ada nang main pulang nah handap-handap kaya ya nafsiyah, salbiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi ghairullah. Jar urang nang bahari nah guru mengesahkan. Maingatakan nafsiyah tu sabigi, salbiyah lima bigi, ya kah? Hah, ma'ani tujuh bigi, ma'nawiyah tujuh, lalu apa jar? Ma fi qalbi ghairullah. Di hatiku kadada selain Allah aja. Nah, itu nya kuat anunya, tauhidnya. Nah, tuh, maarahakan tuh. Jadi alim-alim tuh kananakan dinyanyiakan itu lagi halus, membenaknya. Jadi kita tuh model kakanakan hanyar kaluar di parut tuh. Kanan azan, kiri iqamat tadi. Ya kalo, sekolahan SD tuh mun hari-hari benyanyi apa tuh? Indonesia Raya. Iya lah. Hafal kadanya akhirannya. Nah, Pancasila hari-hari apa? Coba kita nang wahini nah. Pancasila hafal lah tuh bisa nganga. Jarang sudah, jarang tak apa, tareplay apa nih. Mun urang-urang di tahfiz murojaah, jarang sudah murojaah lalu. Jadi dewan DPR sudah, Pancasila kada hafal. Katuhanan nang maha, apa jar? Maha Esa aja, sambungan apa tuh jar? Kalau mencari Google ya. Ambil kalau. Balum lagi nang apa lagi tuh, apa, nang pengamalan Pancasila tuh napa benarnya tuh anu, ketua napa benarnya tuh. Nah, penatarannya tuh pulang sama nih ilmu kita tauhid, fikih, tasawuf itu harus ada anunya jua. Nang penataran tadi di-briefing dulu bujur-bujur kaya apa anunya nih. Nah, tuh. Nah, sebuting sifat 20. Diulah urang pulang istighna iftiqar. Anu panjang nih kisah sifat 20 aja. Jadi 20 nang wajib, 20 nang mustahil. Berapa sudah tuh? 40 tambah nang jais, nang boleh. Berapa jadinya? 20, 20, 40 lah. Tambah sebigi. 41. Mbah itu nang wajib bagi Rasul ampat, nang mustahil bagi Rasul ampat, lapan loko. Tambah nang harus, anu, nang boleh jais bagi Rasul sebigi, sambilan, sambilan tambah 41. Hah? Bujur-bujur. 50 ya kalo, 50. Itulah digalari aqaidul iman. Terhimpun di dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur. Sutil ngitu ja sakalinya nang dikaji menahun-nahun nih. Nah, apalagi gurunya pulang diirit-iritnya pulang di 2 tahun hanyar hatam. Panjang ayat. Nah, basalamatan pulang kita jar gurunya. Ya kalo di kampung-kampung tah. Panjang pulang ayat nam. Udah ya, nang kai mentes, kaya peco jar. Batamuan lah sudah Allah Ta'ala tu nang mana urangnya tangam nang anu. Nah, cucu bah ni kelas tinggi nih ini jar. Nah, padahal di sifat 20 tu sudah pecah. Asal paham, hanya nang paham nang ini pang kita cari. Jar kai buku paham tadi. Nah, 20 tadi. Jadi tadi ini kita ditanamkan percaya beriman Allah itu ada. Walau balum napa nih? Balum pinandu lagi nang urangnya tuh, balum pinandu lagi. Balum. Lalu naik, nah nang kita baca biar bahalat kada apa-apa nih. Naik disebut ma'rifat mutawasit. Nah, nang kita baca tuh yaitu Durrun Nafis, masuk mutawasit masih. Nah, itu. Baru mudahan tinggi banar kalau Durrun Nafis tuh. Nah, lamun dirunut di sini jar kai masih di mutawasit tadi. Ma'rifat tingkatan menengah. Nah, mbah pemula, menengah, mun sekolah tuh napa tuh? Menengah tuh. Nah, SMP ya kah? Sanawiyah. Di sini meningkat sudah pahamannya cara mengesakan Allah dalam seluruh perbuatan. Supaya perbuatan kita itu kada mengandung syirkun khafi, syirik khafi. Waktu kita belum bertauhid, unda nang harat puasa. Mbah puasa 30, puasa anam. Yalah. Mbah batal kada bakisah. Apalagi nang pacah, ya kalo. Ih, dikisahkan puasanya aja, nang pacahnya kada dikisahkan. Nah, itu tak. Nah, mbah itu pulang aku nang sumbahyang. Pokoknya bila Tuhan kada membalas, demo lawan Tuhan. Wah, sekian amalku, sekian ibadahku, sekian sumbahyangku. Kanapa piannya Tuhan kada membari-bari? Wah, itu tak. Berarti ikhlas kah kada kah? Kan arti ikhlas tu apa? Kada maunting apa lagi? Kada maharap, yalah. Kada betarget apa lagi? Kada merasa memiliki. Itu nang umum lah, nang definisi nang ke dalamnya kan ikhlas tu khulus, lepas daripada pengakuan kita. Apa aja, tabarrin apa tuh, balepas dari ananiyah kita lah, keakuan, rasa memiliki. Nah, karena lamun kada betauhid sumbahyang tadi, iya sudah tu. Melihat kawan nang kada sumbahyang, "Beuh, ini pang cagar nang manurunakan bala lun masuk neraka," ujar. Anu model marasa penyucinya kah di kampung lah. Nah, ujub itu ngarannya penyakitnya. Nah, itu. Mun malajari kakanakan wajar aja. Ikam nang kaya bila kada sumbahyang dipukuli malaikat, masuk neraka, wajar aja ya kalo anu tingkatan anunya. Lalu ya nang abah menukar komik, komik neraka nitu. Pas nang abah melayur, pian bah masuk neraka aja nah. Iyalah, nah tabulik kam nya nang abah, lo paksa sumbahyang nang abah ai. Pacam dipadahakan anakku kena ka tumbur ka tetangga masuk neraka aja lah. Ternyata makan tuan sekalinya. Jadi mbah sudah mengaji tauhid, oh sekalinya aku rancak membaca doa iftitah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ini mah replay-replay benar ini, sabulan parai. Sesungguhnya sumbahyangku, salatku, apa lagi? Nusuk, ibadahku, ya kah? Wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku. Napa jar? Nah, lillah tu napa artinya? Nang nyaman ja milik Allah, kaya itu sudah. Nang paling nyaman terjemah lillah tu milik Allah. Ya kalo? Nang paling nyaman. Nah, kikira mun milik Allah tu ambil pang, kakui pang, kaya apa kikira? Nah, saraka yasriku. Fahuwa sariqun. Jadi pencuri, jadi maling. Nah, sesungguhnya salatku, ibadahku, nah kan milik Allah tadi. Hidupku, matiku milik Allah jua. Jadi kaya apa makanya itu tuh? Oh, aku ni kada bisa sumbahyang jua mun kada Allah Ta'ala nang manyumbahyangakan. Kaya itu dulu tuh nang dosa sana nih. Nang sedang ya kalo. Nah, menengah, menengah kalo tadi. Makanya menengah. Mun nang bubuhan nang sudah expert tu nya bapander bisa kesebelahan. Nang sumbahyang tu kada nyawa tu, Allah Ta'ala nang sumbahyang tu, jangan nya kada kawa menangkap. Lalu ai sasat pian jar, kapir. Nah, kan lalu tuduhan negatif tuh gegara gagal paham. Sama nonton film tuh, taguring, kada paham sinopsis cerita filmnya, kada tahu. Timbul bemamai aja menonton. Anunya kada paham, alur ceritanya tuh kada paham. Nah, gara-gara kada apa, kada menonton dari awal. Nah, sama tuh. Nah, rezeki pulang, siapa nang bisa membari rezeki ini tuh? Kantor kah? Bos kah? Wah, ini berat nih ini nih. Maka bila kada betauhid pian lalu jilat atas ja kah, tinjak bawah, jilat atas, ikut kanan, ikut kiri. Bosku pang nang ampun wewenang. Nah, itu. Berarti tauhidnya la ilaha illa bos. Ya kada? Nah, la ilaha illa gawian. Wah, ini pulang la ilaha illa duit ya kalo. Nah, itu tuh UUD ujung-ujungnya. Nah, menengah nih, ini menengah aja nih. Menengah nih ini kan banyak nang anu kita sudah. Napa? Galau. Nah, tauhidul asma, nah, cara mengasaakan Tuhan lewat nama-namanya. Hari-hari kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Berkat menyebut nama-Mu ya Allah, yang mana Engkau Rahman dan Rahim. Rahman Maha Pemurah, Rahim Maha Penyayang. Kita kalau pemurah tuh bahasa kita apa? Bahasa kita aja. Mu'ti, Jawad, Karim ya kalo tafsirnya tuh. Pambarian. Berarti lalawanan pambarian apa tuh? Nah, lalawanannya tuh napa? Nah, mun bahasa Martapura apik. Martapura nyambat apik. Jadi di Arab, mbah bahadiah napa kah urang Martapura nih. Jadi jar urang Arab, jazakallah khair, wallah yu'afik jar. Bungulnya Arab nih jar. Mendak apik, mau nubari sudah nyawa jar. Nah, kada menyambung bahasa, kada menyambung. Bahasa kita Banjar engken, ya kalo. Bahasa kita Hulu Sungai pamalar, nah, pangasit, apa lagi? Jedem tuh pang bahasa mana jedem tuh anu di Sahid? Hah? Banjar Hilir lah. Nah, tahu pas Adun ketua kita. Jedem jar. Wah, pangasit jar. Tuh pang bahasa napa nang banyu diganggam kada titik jar. Nyata diganggam. Coba dibuka. Nah, kita lantang hari-hari menyambat berapa kali, menyambat ngaran Tuhan Bismillahirrahmanirrahim, si Rahman si Rahim ning ini berapa kali kikira hitung. Nah, nyata dulu handak apa aja ya kalo, makan, minum, guring, handak bakumpul, mandi, apalagi mandi wajib, handak bajalan, handak membaca ayat Quran, apa aja musti membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama-Mu ya Allah, jadikan aku bersifat pemurah seperti nama-Mu. Nah, itu anunya nih, mafhum nang bacaan itu. Nah, Rahim penyayang, hiasi aku ya Allah dengan asma-Mu nang bermakna Rahim. Apa Rahim? Rahmatan lil alamin nih. Rahim, penyayang, pengasih. Nah, ini pamarah. Apa lagi? Penamparan, panyangitan, penyarikan, apalagi penempelengan pulang. Tu kikira rasap lah rahim Tuhan tu lagi di wadahnya. Napa tu kikira? Ini nang tingkat randah dulu kita, menengah, menengah. Menengah. Nah, sakalinya aku selama ini membaca Bismillahirrahmanirrahim di mulut saja, tanpa membekas ke hati lawan gawian perbuatanku. Uma, berapa tahun sudah umur, jadi kada terpakai. Nah, tapi nang antik pulang nih, kada tahu di bismillah, kada tahu di bacaan, tapi urangnya dermawan badahulu. Nah, itu jurang tuh alim rabbani jua itu tuh. Iya kalo? Artinya biar kada nang lihai babacaan, tapi langsung Cuma nang idealnya kan ilmun apa jar, ilmiyun wa amaliyun, teori lawan prakteknya kena. Nya ada jua kada sekolah di teknik tapi umpat di bengkel 5 tahun. Nang kuliah sarjana teknik tadi turun ke lapangan lawan nang apa tadi, nang kada sarjana, kada bakartas, tapi 5 tahun nah tahu membongkar, memacul, membaiki macam-macam, maakali. Harat mana kira-kira anunya, hasilnya tuh harat mana? Nah, kaya itu jua kita ya kalo. Jadi Bismillahirrahmanirrahim itu tahapan kita supaya marasapi masuk ke hati kita ini, membuangi sifat nang tercela. Di antaranya tadi napa? Kikir napa tadi? Kikir ya kalo. Bukhul tadi, bakhil, kikir. Nah, itu. Makanya di dalam Islam tuh zakat dan sedekah. Zakat tuh hukumnya napa? Wa aqimus shalah wa atuz. Nah, tetap. Ini orang kita nih banyak gagal paham ben masalah zakat nih. Napa jar kawan unda sudah bezakat fitrah setahun sekali. Itu pang zakat unda jar. Nah, itu tuh kan zakat fitrah tuh urang nang puasa ya kalo mengeluarakan zakat tuh memang membari nang handak bahari raya nih supaya ada nang dimakan. Tuh fitrah artinya zakat nang untuk menyempurnakan kekurangan puasa kita. Mun bagawi ada jua hitungannya, potong kotor, potong bersih. Bersihnya aja lagi dihitung. Nah, bedagang, potong kotoran sudah, bersihnya aja dihitung. Nah, itu. Maginnya nang bisian amas. Maka berapa gram tuh? 85 kah 86? 86 gram tuh lah, anu nisabnya sahaul lah. Nah, setahun. Wah, makanya amas naik tarus nih. 2,5%. Zakat urang bahuma, bakebon, nah itu. Itu perlu disosialisasiakan nih kalo masalah zakat nih. Mungkin rancak ya sudah, cuma kita kada kadengah ke jurang, kada itih. Begitu dapat musibah garing, napa lagi macam-macam, hanyar sadar, astagfirullahaladzim. Sakalinya biaya beobat tuh sama lo nilai zakatku jar nang kada dikaluarakan. Oh, berarti Tuhan sayang tuh memberasihi, memberasihi. Maka Nabi kita bersabda, "Takhallaqu bi khuluqillah." Berakhlaklah kamu, bersifatlah kamu dengan akhlak sifat Allah tadi, yaitu Rahman dan Rahim. Lalu hati itu bagus. Nah, bagus. Berkat memahami makna Rahman dan Rahim. Hanyar dua asma nih lah. Begini sako sampai sembilan tuh lah. Cuman nang kada boleh jabbar mutakabbir aja ya kalo. Selendang urang minta. Nah. Hanyar naik pulang tauhidus sifat. Nah, ini dur napis nih. Lamun di sifat 20 ada berapa tadi? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam tujuh. Nah, kita ambil sebigi aja. Hayat. Jadi kan di af'al tadi prakteknya la ilaha illallah, la fa'ila. Nah, dan tidak ada yang bisa berbuat melainkan seikung aja, yaitu Tuhanku. Nah, tauhidul asma, nah, la musamma illallah, kadada nang diampunya nama itu melainkan satu aja. Tauhidus sifat, la hayya illallah, tidak ada yang hidup melainkan hanya Allah. Ini lamun dijazamakan, dijazamakan, didawamakan. Nang isi ini tuh hasilnya kena istighraq. Nah, atau jurang fana fillah tadi. Lalu bazikir muntungnya, hatinya tadabbur tuh napa? Mahayati ya kalo, marasapi, sakalinya hidup ni kada sifat kita, sifat Allah, berarti kita ni mati sabujurannya. Nang ini nang cucuk ditakoni marabbuka wa man nabiyyuka, nang rahatan kacungkungan nang ini nah. Iyalah. Maksud dipatak urang tu marah bukannya siapa kikiran menyahuti itu. Bocor soal jar malaikat. Nah, di situ hasilnya la haya illallah. Padahal karena hidupnya simpun kuasa nang hidup jua, bakahandak nang hidup jua. Nah, apalagi nang bailmu nang hidup jua, nang mendangar nang berkata si hidup tu jua. Tu ngarannya jumlah supaya nyaman kita mengikuti sebigi, tapi apa jar urang ni, all in kah include kah je? Sambatannya sebuting tapi himpun semunyaan. Nang terakhir hanyalah tauhiduz zat, isi daripada prakteknya, bacaannya la ilaha illallah. Isinya napa? La maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada nang sebenarnya ada, melainkan hanya Allah haja. Nah, ini jadi jangan heran nang kaya urang nang karam-karam tu ya Allah. Syekh Siti Jenar, Abdul Hamid Abulung, Datu Sanggul, nah. Abu Yazid Bustami, ya Allah, itu contoh urang nang istighraq, nah, karam di dalam tauhiduz zat tadi. Nah, ini nang diajarakan Syekh Saman lawan datu kita Kalampayan maupun khalifah-khalifah sidin nang lain nang saperjuangan tolabah di Mekah nih, di Madinah nih, ujar Syekh Saman, sayugianya engkau pejamkan mata, baca mulutmu dengan kalimat la ilaha illallah, tapi isinya di dalam hati yaitu la fa'ila illallah. Tiada yang bisa berbuat selain Allah aja. Nang kedua, isinya la ilaha illallah, la hayya illallah. Nang ketiga, la ilaha illallah, isinya la maujuda illallah. Bapejam mata. Setelah itu buka mata, Muhammadur Rasulullah atau Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Artinya mengatakan ini perwujudan mazhar af'al Allah, asma Allah, sifat Allah, zat Allah itu, yaitu Sayyiduna Muhammad, diringkas Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu praktiknya urang bahari melajari, mulai datu-datu kita tah, sampai guru-guru kita. Supaya kadada lagi syirik nang napa tadi? Khafi nang samar. Nah. Ini kan asa tinggi banar sudah nih. Ya kada? Nang ini nih asa tinggi banar sudah. Nang tadi sifat 20 aja kita sudah banyak talingkau sudah. Nah, apalagi ya nafsiyah salbiyah, ngaran mamarina sakalinya. Kai bisa menggelari deh. Acil nafsiyah aja, acil salbiyah. Acil ma'ani, acil ma'nawi aja. Tolong bari supaya ingat tauhid, sifat 20 tuh basicnya nih, itu benar ya. Dasar. Maka dua tingkatan ini disebut ilmu tauhid atau ilmu kalam. Apa bahasa kita? Tauhid. Nah, kalam teologi lah. Dan belum disebut tasawuf. Nah, ini bedanya nih. Bedanya. Hanya kebanyakan orang menganggap bahwa tauhiduz zat itu sudah paham tasawuf. Padahal balum, bunyinya ja gin kadada tasawuful af'al kadada kalau tasawuful asma kadada, tasawuf sifat, tasawuf zat kada, tauhid. Nah, kan berarti balum tasawuf. Nah, tasawuf diambil dari kata tasawwafa yatasawwafu tasawwufan. Isim masdar lah. Artinya apa tuh? Menjernihkan, membersihkan. Nah, diambil dari kata sofa yasfu. Sofa, bersih. Jadi ada sahabat ngarannya ahlu sufah. Bahari itu katuju di masjid, baetikaf, berzikir, baca Quran, sembahyang, baca salawat, dan seterusnya. Nang dipakainya wol dari domba, kambing. Domba. Bisa kita napa domba tuh? Kada ada domba. Nang kadal tuh anunya. Ditanun urang, diulah urang jadi napa? Wah, jaket jas mantel anti dingin. Lalu digalari ahlu sufa. Urang nang katuju di masjid baamal, nuntut ilmu, bazikir, nang itu jua digawinya, lalu menggalari ilmu nang kaluar dari lisan mereka disebut ilmu tasawuf atau sufi tadi, ahli sufi urang. Nah, itu. Aduh, ada kita ini banyak ahli tarawuf. Kada tahu hak kawan, hak sorang jua. Hantu berait. Batas urang, tanah urang dikakat. Nah, kan kada pas tuh. Pas. Jadi, tujuan ilmu ini, baik ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, samunyaan terpuji, hasanah, kabaikan, dan sifat mahmudah nang terpuji, bukan nang tercela. Kalu ai gin ada nang maajarakan pina manyiwah-nyiwah tuh. Napa jar kawan? Ampihan kah sumbahyang? Balum lagi. Munnya masih sumbahyang tuh. Wah. Iya kah? Itu tuh. Iya nang tumbur di kampung tuh. Am, kada salah urang loko. Surang jua pina balalain. Urang hari Jumahat ka masigitan, inya mujakarah. Maka urangnya 200 kalah isi masigit. Nang maisi masigit paling napa? 40 tuh kan ujar bisa mintil jua tuh. Banyak ka subarang jar. Di subarang ada nang maajarakan ilmu kesempurnaan. Ilmu taraup. Nah, lain tasawuf, lain taraup tadi. Nah, lalu camuh, lalu kampung diponis urang sesat. Tuh kira-kira salah siapa? Hari Jumahat maka bamujakarahan, jaka hari Minggu ja, biar bimbai lawan bubuhan nang subalah. Maka tuh ada kajadian kisah ini kada nang anu hoak tuh kada. Nah, itu akibat individu urangnya itu mambawa cara kaya itu. Nah, jaka jangan hari Jumahat, hari lain nah. Malam kah, nah, bagi. Mun kawa rumah pun jangan di muka masigit, handak pina balalain pada urang tu. Di hutan aja. Mau cucu kasin kada pernah ka masigit jar. Jarak ka masigit berapa tuh? 3 jam perjalanan. Nah, kan wajar-wajar aja ya kalau di gunung atau di hutan. Nah, jadi tasawuf itu membersihi utak pikiran kita, mulut kita, hati kita, tingkah kita tadi dari sifat nang tercela. Itu tasawuf tuh lalu termasuk definisinya ilmu adab, ilmu akhlak. Nah, jadi beda. Lamun di tauhid, iya timbul sabuku, napa lagi nang pina ganjil-ganjil siwa-siwa tuh napa-napa tuh. Kejawen kenapa menyebut napa tuh? Nah, nang pina aneh-aneh tuh. Bukan menyalahkan, tapi mereka masih tertahan di sahadat. Balum ka sholat, jakat. Jadi maklum aja tuh misalnya kada basumbayangan, inya masih tikas sahadat. Ya kah? Mangaji itu nah masih tikas sahadat aja. Nah, itu pang. Kan sumbahyang nomor 2 aja, bujur aja ampunnya tuh. Sahadat dahulu. Nah, tapi apakah kita nih baumuran makan sahadat aja? Praktek sahadatnya mana? Kan sahadat tuh pundasi. Bila urang baulah rumah, bangunan, pundasi badahulu yaitu sahadat, ya kah? Itu ada tihangnya, ngarannya napa tadi? Sholat, ya kalo. Napa lagi? Jakat lawan puasa tuh tawing-tawingnya, ya kalo, dindingnya. Haji hatapnya. Hanyar sampurna Islam tadi. Nah, jadi bila bapander kisah Tuhan aja, sumbahyang kada, puasa kada, bajakat kada, bahaji kada, oh, berarti sidin hanyar masuk Islam. Nah, kaya itu menyikapinya kita. Oh, nya hanyar masuk Islam tuh. Tikas sahadat aja hanyar sidin. Nah, kada mau mahual kita. Jaka Nabi itu inya naik mi'raj batamuan lawan Tuhan. Jadi inya nyaman di atas, mun turun kena sumbahyang inya. Inya mencari dalil bubuhannya kaya itu, diulahnya jadi apa tuh? Alasan. Nah, itu ayatnya lama tak turun. Ya, itu ayatnya tak kalawasan di atas. Maka disebut taraki dan tanazul. Rasulullah itu pas sudah mi'raj turun kada? Turun. Itu tanazul. Kita bekurung di kamar aja kah, pas sudah mengaji tauhid nih atau ma'rifat, begawi kada lagi? Hah? Munjun kada lagi ya kai, bahuma bakebun kada lagi. Mana kawan jar? Imbah mengaji sahadat jangan turun lagi kawan jar. Oh, jurang cucuk ajinya. Ya, lalu sesuai pelajarannya, hanya mengaji sahadat aja. Nah. Musti tanazul turun, hablum minan nas. Masa hablum minallah aja? Sahadat aja dua, asyhadu alla wa asyhadu anna. Nah, karena nanti dua tuh ya tadi taraki lawan tanazul. Seperti tubuh kita ada ruh dan tubuh. Asy-syari'atu kal jasad wal haqiqatu kar ruh. Syariat itu seperti tubuh kita, hakikat itu seperti ruh, nah, jiwa kita tadi. Maka yang ketiga disebut ma'rifat muntaha atau muntahi juga. Di Quran, wa anna ila rabbikal muntaha, kepada Tuhanmu jualah puncak segala-galanya. Nah, berarti paham ma'rifat yang tertinggi itu disebut tasawuf tadi. Di dalam tasawuf ada sebutan tahapan daripada selain takhalli, tahalli, tajalli tadi, ada ngarannya rutbah sab'ah, nah, martabat tujuh, yaitu mengetahui, bahasa kaluar dahulu, martabat qadim tiga, martabat baharu tiga. Qadim tu bahari, hudus tu baharu. Jadi bahari lawan baharu, paham lah? Lawas lawan hanyar. Ya kada, nang lama qadim, kidam bahasa, kaya kaul qadim ya kalo, bilanya hanyar kaul napa? Kaul jadid. Nah, baharu tu kan memperbaharui. Kenapa tu bahasa kita? Mahanyari. Mahanyari. Nah, misal nang dahulu ngarannya lakatan. Nah, itu diulah urang tapai, tapai lakatan. Dua kalo ngarannya tuh. Ada tapai, ada, tapi tapai ini dijadikan daripada lakatan. Nah, kikira lakatannya kan nang tapai, tapai ya kan nang lakatan. Ayo. Kaya apa, Ji? Nah, coba buhannya mulai paham. Ini dasar paham sudah buhannya, jadi kada apa-apa lagi nya. Ini nah hanyar benarnya nah. Wah, nih ajaran baru pulang ini jar. Hanya mendangar. Nah, tapai lakatan. Dua galarnya, tapi maksudnya satu. Napa lagi nang lain pada itu? Lakatan wajik lah. Nah, wajik dijadikan daripada lakatan. Ya kalo, khuliqa wajikun min lakatanin. Ini bahasa anunya. Bahasa gitu. Ini buhan pondok pahamnya. Iya, buhan pondok banyak nih mendengar. Dijadikan wajik daripada lakatan. Kikira secara rupa dua kada? Nah, bilanya mengesahakan wajik itu baharu ngarannya, nang hanyar, nang sekarang. Sabalum inya wajik, nang qadimnya tu napa? Kidam qadimnya nang dahulunya lakatan. Nah, berarti bahual lah kikira mun paham nitu. Sikung karas di lakatan nang kadim, sikung karas di wajik nang baharu, muhadas. Padahal napa nang dihualakan tuh? Nah, Sorang kada makan lakatan jar. Tapi kalaupun mahantam jar. Nang kaya nang lain dari lakatan, nah, kalaupun baganti ngaran banar ai. Ini mengesahakan tentang kebesaran al-haqiqatul Muhammadiyah tadi. Artinya Nabi kita Muhammad itu Nabi nang paling utama, the best of the best. Wah, king of, nah, king of king, kada king kah? King of king ya kalo. Samunyaan makhluk, malaikat Jibril kah, Mikail, apalagi salah Pukacil Makacil. Iya kalo. Nah, nabi man, mulai Nabi Adam kah sampai Nabi, sampai seluruh manusia, makhluk napa aja, siapa nang pamulaan? Ini kayak badahuluan aja tuh. Siapa nang badahuluan pamulaan? Nah, innallaha khalaqa nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi. Sentralnya permulaan seluruh kejadian, baik itu surga, neraka, mizan, apalagi sirat, qalam, luh, ya kah? Dunia, akhirat, langit, bumi, anu, jin. Malaikat dulu. Malaikat, jin, manusia, apalagi tumbuhan, hewan, dan segala sesuatu sampai cucu tungau jua. Samunyaan tu asalnya dijadikan daripada Nur Muhammad. Sentralnya ini pokoknya semunyaan sebuting titik aja. Ujar Syekh Saman, nuqtah dairatil wujud. Wah, itu dalam ngaran salawat sidin, Al-Minhatul Muhammadiyah. Kitab napa itu jar? Mana yang betakun kitab pulang nih? Ngaran kitabnya Sa'adatud Darain, karangan Syekh Yusuf An-Nabhani. Wah, ini nyamannya sudah googling nah, searching nah. Tawasul lawan Syekh Google. Nah, salawat Al-Minhatul Muhammadiyah li Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuqtati dairatil wujud. Nabi kita itu, Nabi kita Muhammad itulah titik, nuqtah tu titik sentral seluruh lingkaran wujud. Nah, jaka diibaratkan ciptaan tu lingkaran, jangkar lah. Dari titik kembali kepada titik jua. Nah, nuqtah tadi. Bahasa Arab nuqat, nuqtah, ya kalo. Cuma urang nang kada pernah belajar tasawuf memponis ajaran martabat tujuh atau tasawuf ini pengkultusan kepada Nabi Muhammad. Nah, ini anu gagal paham nih, kaya dipadahakannya menuhanakan Nabi Muhammad. Padahal nang dibicarakan al-haqiqatul Muhammadiyah, hakikat Nabi kita. Nah, kan hakikat. Berarti dalam kaluar kan itu. Nah, famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kull. Muhammadun sayyidul kaunaini wa tsaqalaini wal fariqaini min urbin. Baca di Burdah tu rancak. Gimana jalannya menuhanakan manusia, menuhanakan Nabi? Mun Tuhan nang ada surangan, siapa nang menuhanakan dituhanakan? Ini jadi bunyi menuhanakan tu dua ikung. Nah, mun nang dasar la maujud illallah, siapa nang menuhanakan nang dituhanakan? Itu arti la ilaha illallah, jangan ada Tuhan. Nah, itu. Nah, ini stres nang mendengar nih. Stres nang mendengar, punya kada paham. La ilaha illallah, jangan ada Tuhan. Jangan betuhan, karena mun betuhan dua ikung. Illallah, selain hanya lah, berarti pahaman illallah tu betuhan lah si Allah ni tuh. Nah, ngalihnya menyampaikan ini lah asa. Ini padakan buhan ketinggian. Sudah tuhaan jua sudah, masih ja nang pina kulimbit-kulimbit ja kalo, sasadang ya nang anunya pulang, daging pulang. Kan makna urang banyak nang mubtadi nih, tiada Tuhan selain Allah. Berarti kan kada boleh menuhanakan nang lain pada Allah Ta'ala. Nah, ini gugurnya di tauhid mubtadi. Ya, nang jangan betuhan lampu, berhala, apalagi matahari, bulan, bintang, itu maklum sudah memang kaya itu pahamannya. Tapi levelnya napa tadi? Mubtadi. Nah, naikakan pulang. La ilaha illahu. Napa tu? Tidak ada Tuhan selain Dia tadi. Satu. Nah, qul huwallahu ahad. Allah itu esa. Jadi semunyaan ada ini Rabbul Alamin. Tuhan sakalian alam. Sakalian alam tu Tuhan, ini bisa hang nih, bisa konslet nih memahaminya. Nah, iya pulang nih jar. Sebab Tuhan nih jar. Sarabuinya. Sarabuinya. Jangan ada Tuhan, nang ada hanya Allah. Mbah nang melihat Allah, nang mendengar Allah, nang bisa berkata, nang batin Allah, nang zahir mana kita? Nang taka kita nang ini ya wujudu kazam dzambun la yuqasu bi dzambun. Nah. Wah, ini tinggi banar aja kakarawan. Nah, salah pulang. Cuman ini cuma supaya pian jangan takajut. Oh, ini kaya ini pahaman urang mubtadi. Nasinya talambik sedikit. Naikakan nang takarau. Mutawasit, muntaha, naikakan pulang. Ujar Allah Ta'ala, tidaklah kunampakkan zatku, sifatku, asmaku, af'alku itu, melainkan hanya kepada wujud insan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti kita, nang kita pingkut ini bungkahnya ini siapa? Nang anu, napa tadi? Asbabul wujud, napa lagi? Afdalul khalqi alal itlaq, ya kah? Nah, aslulnya, raddul furu' atau far'i ilal asli. Raddul far'i ila asli sama kita. Kita kembaliakan nang cabang nang banyak. Wa minhu tafarra'al wujud nih nih. Khalqan ba'da khalqin bima hadatsa wa ma. Kita bulikakan ke asal nang disebut paung. Apa paung? Bibitnya, benihnya, bijinya. Nah, itu ada pian siapa tuh nang mangarang kitab ngarannya Syajaratul Wujud. Bagus tuh pian isi kitabnya tuh. Nah, siapa ngaran sidin tuh? Nama Ibnu Arabi lah. Nah, itu pian luar biasa saking alimnya sidin. Huruf ada maknanya, sampai ciptaan demi ciptaan nih ada maknanya semuanyaan. Diumpamakan seperti pohon. Matahari perwujudannya ada di diri kita jar sidin. Nah, seperti jiwa atau nyawa. Tanpa matahari alam semesta mati. Mun di diri kita tanpa roh hidup kada jua. Itu malah tarang tuh. Bulan di diri kita ada jua anunya nih, gambarannya nih, miniaturnya. Itu kan alam kubra tadi, kabir nang sogirnya nih. Iya akal kita jar sidin. Waktu nang bulan sabit tuh iya banar kananakan nang masih halus, balum anu lagi akalnya, balum napa, balum tamam, balum akil balig. Remaja, dewasa, nah itu bulan berapa tuh nang nyarak tuh? 14, 15. Begitu sudah ozor tuha, bulan tadi turun apa tuh? Sabilah, dua bilah tuh napa ngarannya tuh? Jadi kita napa nang memori pina kada tapingat lagi tuh. Nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun ya kalau. Nah, tuh gambaran bulan di diri kita sih akal. Tuh Ibnu Arabi itu pian tuh ada erasnya nang Latinnya sudah tuh. Sajaratul kaun. Pohonnya alam semesta. Nah, jadi supaya nyaman memaham sudah di apa ji kita di resum nih lah, disimpulakan tauhid itu pelajarannya mulai sifat 20 sampai af'al, asma, sifat, zat, ini makamnya tauhid. Nah, nang di tasawuf jalannya jalan Nur Muhammad. Kaya itu aja tuh nang paling nyaman. Ya, jangan guru rancak manguyah tuh guru tuh. Guru Sompul tuh ya kalau dua jalan jar sidin. Jalan tauhid, jalan zat, nang kedua jalan nur. Nang mana aja mun diadu nih bunyi ba kada pang baharatan tuh kada. Baafdolan tuh jar sidin jalan mana? Nah, guruku madahi sidin mulai guru Saman sampai guru Saruni Abdan sampai nang di Mekah tuh siapa? Amin Qutbi ya kalau. Jalan nang paling cepat sampai kepada Allah Ta'ala. Itu jalan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amaliyahnya salawat. Maka bila salawat ini bebas roaming. Mau haid kah binian, nipas kah, wiladah kah, ya Allah, tetap diterima Allah Ta'ala. Mau ada riya kek, apalagi ujub kah, takabur di hati, tetap diterima Allah Ta'ala. Coba jikir, tasbih, tahmid, sumbahyang, puasa, zakat, haji, umrah. Ada ja anu sedikit napa tadi? Riya ujub tadi ja. Bis. Bis. Nah. Tapi kalau salawat napa? Makbul apa jar? Kullu amalin bainal maqbul wal mardud illa sholata ala nabi. Setiap amalan itu ada nang diterima, ada nang ditolak. Kacawali salawat. Nah, lamun salawat itu diterima terus tanpa syarat, tanpa rukun, tanpa macam-macam tetek bengeknya tuh, berarti nang mana nang paling nyaman tuh? Salawat. Nah, aturnya nang karas-karas di Tuhan tuh jalan tauhid aturnya ya, kalau karas di jikirnya ya nang kasubalahan tuh. Nah, Allah Ta'ala jua nang makan minum ni jar. Iya. Ambil wadai urang Allah Ta'ala jua, bah wadainya diambil urang, hamuk Allah Ta'alanya. Berarti sabalah aja hanyar. Nah, bapalih. Maaf kada nyindir siapa-siapa. Cuma ini memang ini nang beredar di masyarakat pian. Anu, tanggung ja kita tuh. Kajian tuh tanggung tikas napa tadi? Sahadat aja. Nah. Tauhid tuh. Ada bahaya jar guru bahari bila kita masih duduk di tauhid tuh ada bahaya. Bisa diserbu jin. Nih. Tapi bila jalan sholawat, taqumu maqama syaikhin lahu. Urang nang baca sholawat itu seakan-akan mendapat kedudukan salawatnya itu pembimbing ruhaninya, mursyidnya. Kalau jikir bisa disarbu urang masih. Makanya jikir itu basyarat fa'lam annahu la ilaha illallah. Bapa'lam badahulu. Jadi kita beguru. Paham arti kalimatnya, maksudnya, tujuannya, pantangannya, nang membatalakan. Nah, anu banar kalau nih. Itu jalan apa tadi? Jalan tauhid, jalan jikir tadi. Tapi kalau salawat, beuh, jalan tol. Nah, napa jalan tol tu bahasa kita? Tol tu bahasa Arab panjang leh. Tul. Tawil itu tul. Panjang. Jalan lampang lurus. Nah, lalu ulama-ulama betakun, kanapa tadi salawat itu afdal amal as-salatu ala nabi. Amalan nang paling afdal, nang paling utama adalah sholawat karena mengandung nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam nih turun lawan Siti Hawa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna." Langsung dijawab Tuhan lah doanya. Akhirnya terpisah. Napa? Saikung di Sailan Bukit Ruhun di India ya kalo. Nabi kita, Nabi Adam tu, betu Siti Hawa di mana? Jeddah, Jaddatun. Nah, makanya Jeddah, Jeddah. Nini ja kita lah, datu bini. Nah, pertemuannya ngarannya napa tu? Hah? Jabal napa? Jabal napa tu? Pertemuan Adam dan Hawa tu. Nang pohon alif ni tu. Nah, Jabal Rahmah. Ngarannya wukuf di Arafah. Tu kalo tu. Lalu Nabi Adam berdoa, "Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammad alla ghafartali," tadi. Di hadis lain, "Allahumma inni as'aluka bihaqqi nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Wahai Tuhan, lamun aku ni sudah meminta dengan hak Muhammad, pian ampuni kah kada kah ulun ni? Ni doa petikaman ni. Mun ulun nah bebawaan Muhammad ni nah, pian maampuni kah kada kah? Jaka bahasa kita tuh, mulai doa bakarasan. Nah, maka turun malaikat Jibril, ujar guru bahari mencincing, nah mencincing tuh, Pak. Bukah laju tuh mencincing. Wahai Nabi Adam, pian jadi takoya Muhammad tadi dapat di mana ilham nitu? Kanapa garang jar Nabi Adam? Kada, ulun banar gelitiran, Tuhan sangit. Bila kada turun, copot kena anu, pangkat malaikat tadi. Padahkan lawan Nabi Adam tadi. Nah, siapa pun nanti nang menyebut nama Muhammad itu ketika berdoanya, maka aku Tuhan malu bila kada mengabulakan. No, tu sejarahnya tu. Lalu ujar Jibril menggemeti nih ya kalo, di mana Adam jadi tahun itu kisah takoya Muhammad tu. Nah, jar Nabi Adam, kada ingat kah pian? Ulun ni urang surga. Di seluruh pintu-pintu surga tu ada tulisan, rakamannya ada, gambarnya ada, lukisannya ada. La ilaha illallah Muhammadur, langit samunyaan la ilaha illallah Muhammadur. Nah, berarti ini urang nang istimewa nih, sampai narnya nih hampir dekat banar batatai, tanpa ada spasi, tanpa ada waw atop. Ya kalo la ilallah wa kadada kalo. Nah, tanpa ada koma, tanpa ada wakaf, wakop. Wah, iya am jar Nabi Adam, dapatnya oleh Adam ini. Iih. Nah, maka siapa pun tadi anak cucumu nanti bila berdoa menyebut nama Muhammad, Allah pasti mengabulkan. Nah, malu tadi. Lalu timbul hadisnya tu, sesungguhnya doa, inna doa mauqufun baina sama wal ardi wa baina sama. Sesungguhnya doa itu maawang-awang di antara langit dan hatta tusalliya ala nabika, sampai engkau membaca sholawat. Nah, itu tu. Ya, nang bila urang ajan, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tabuka pintu langit semunyaan, takuya naran bos pagustian dikuya urang. Jadi ngitu ya kita bawa jua. Bila kita membawa Muhammad tu, bihaqi Muhammad, binuri Muhammad, bijahi Muhammad, ya kalo, bisirri Muhammad. Kita angkut nitu jua mahadap Allah Ta'ala, ditarima kah kada kah? Oh, itu jar guru bahari, bamusti jar sidin. Bamusti, bapasti jar sidin. Makbulan qat'an. Tabawa nang big boss nitu. Wastaqallakasman min ismihi, min ismihi tadi. Diambil nama Muhammad itu dari namanya sendiri tadi. Nah, iya nang jar Nabi, segala puji bagi Allah nang menjadikan aku, namaku, sifatku sama seperti namanya, sama seperti sifatnya. Maka paham martabat tujuh atau tasawuf ini barulah paham tasawuf, dan paham tasawuf ini adalah menyadari akan kebesaran dan kemuliaan pangkat Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam alam dunia dan alam akhirat, dan menyatukan diri kita dengan insan diri Rasulullah sangat mulia itu. Nah, ada urang tauhid fana fillah, urang tasawuf fana fin apa nih? Fin nabi ai fir rasul, ya kada? Contohnya siapa? Abu Bakar As-Siddiq. Ujar Abu Bakar Siddiq, "Wahai Rasulullah, nah, ulun ni nah sampai ka dalam jamban, pian aja nang ulun lihat, ulun pandang, ulun rasa nang ada. Abu Bakar kadada lagi, pian aja nang ada. Salah kah ulun?" Kaya sasat parannya tuh. Maka Nabi kita bersabda, "Mutu qabla an tamutu." Matikanlah dirimu sebelum kamu mati. "Faman arada ayyanzura ila maitin yamshi ala wajhil ardi falyanzur ila Abi Bakrin." Siapa nak melihat mayit bejalan di muka bumi, lihati Abu Bakar. Gara-gara Abu Bakar tadi istighraq atau zahab atau tabaddul, apalagi bahasa-bahasa sufi nih, karam jar kita. Ya, biasa kita nyaman karam sudah. Istighraq, ya, nah, tenggelam, pana, nah, ada hanya Muhammad, Abu Bakar kadada tadi. Maka diberi nama mayit bajalan. Pian sadar kada kita ni mayit sebenarnya? Bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, otak, sumsum. Inilah batang tubuh. Nah, nang hidup tu nang mana, nang batang tubuh ni kah nang itu kah? Maka ada napas leh. Nah, ada napas, ada ruh, ada nang hidup tadi di awak kita. Nah, nang mana nang hidup tu? Ruh tu kah? Sifat Allah si hayat tadi? Atau batang tubuh nang dari tanah, air, angin, api nang ini kah? Nang mana kikira nang bujur-bujur hidup tu? Ruh tadi. Nah, jadi misalnya kita padahakan mayit bajalan pas saja kada. Nah, imbah itu pulang, nah, takisah nang haji umrah sudah nih. Zaman Rasulullah, zaman sebelum Nabi kita itu, jaka diutus lah, nah, dakwah. Makkah, Ka'bah tu berapa berhala jumlahnya? Kurang lebih 306 berhala mangulilingin apa tuh? Ka'bah, Baitullah, mulai Lata, Manat, Uzza, Hubal dan seterusnya ya kalau jumlahnya 360. Lalu jar Nabi kita, sesungguhnya di dalam tubuh anak cucu Adam mengandung 306 berhala. Nang mana ya Rasulullah nang jar pian berhala nitu? Nah, nih, jar Nabi napa? Mafasilukum napa nih? Buku-bukuanmu, sendi-sendimu itu. Nah, nang kita buku-bukuan nang balipat-lipat nih. Hitungi mun belajar tengkorak tu di sekolah, napa nanti ilmu napa tuh? Anatomi lah. Nah, ada kalau tengkorak tuh di total buku-bukuan 360. Nah, dikulilingi berhala. Wayah ini berhalanya nang bakuliling. Ya kah, Kai? Nah, ini Baitullah nah, kita tawaf. Tu siapa nang tawaf tuh? Mun kita mandang nang kerongkong nih, berhala sekalinya. Nah. Hah? Iya am. Nah, berarti berhalanya napa? Malintang, jua malintang. Maka berhalanya bisa main HP. Ini supaya kita anu, pencerahannya kalau supaya kita jangan makan kulit aja, daging pulang. Maka ujar Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Yalah, nang paling bagus ciptaan siapa? Manusia. Kanapa alasannya? Mun urang banyak menjawab, karena diberi Tuhan akal. Wah, yalah. Itu nah ya kalau. Tapi banyak nang baakal gak minum jinit gawiannya apa lagi gaduk nah. Lempok macam-macam. Nah, itu kikira kalabihan kah kakurangan kan itu? Nah. Sakalinya jawabannya napa jar Ka'bul Ahbar? Aku sudah menyaksikan dari Jabur, Taurat, Injil sampai Quran nang maulah manusia tu mulia karena ada gambar mim ha mim dal. Tuh. Kapalanya huruf mim, bahu tangannya huruf ha, parut pusatnya bulat huruf mim. Ya kah? Pinggang batis huruf dal, jangannya anu, tahapus mau pentulis lah. Nah, itu muha pulang anggota tubuh manusia nang paling dimuliakan, dihormati. Nah, penarannya wajah. Yalah. Ujar Rasulullah napa? "Idza qatala ahadukum" atau "Idza daraba ahadukum falyajtanibil wajha." Bila memukul atau berperang dan sebagainya, kalian kepada musuh maupun orang dekat kita, jangan memukul ke apa nih? Wajah, area muha, wajah. Kenapa di sahabat? Nah, karena fi wujuhihim maktubun ismi. Di wajah mereka tertulis namaku. Nah, itu sekalinya jadi mulia. Jangan ada gambar mim ha mim dal mata hidung tuh, burung napa tuh di luar tuh? Pakai katutupi kah? Iyalah, alang kah katutupi kah? Nah, jakanya hurufnya Muhammad kan jadi burung alangnya, jadi burung katutupi ya kalau. Jadi bersyukur banar kita. Oh, nang ini pang. Nang patikamannya nih. Supaya kajian kita itu jangan tertahan di tauhid aja. Lalu kisah nang pangkultusan tadi pang jar, kayapa supaya salamat? Pahamannya nih pulang, bunyi pangkultusan nitu. Kan tadi kita sabut sudah raddul far'i ilal asli, kembalikan cabang ini kepada asalnya. Ujar Rasulullah tadi nuktah. Ya seseman tadi lah, titik. Nah, alam semesta ya kalo itu ibarat kalimat dijadikan daripada huruf. Huruf tu ibarat Nabi Adam jaka di manusia ya lah. Asal usul manusia Siti Hawa Nabi Adam tadi. Adam itu ibarat huruf, Nabi kita Muhammad ibarat titik. Ana abul arwah wa Adam abul basyar. Samunyaan asalnya titik. Nabi kita nih, ya kah? Nambah itu pulang titik tu pang napa asalnya jua? Tinta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bila dari Allah kembali ka, adalah pengkultusan di situ. Nah, ini nang urang banyak gagal paham, dipadahakannya menuhanakan Nabi Muhammad, mangadimakan Nur Muhammad. Di mana jar mangadimakan, mun dasar kadada sorang, mun sorang kawa mangadim-ngadimakan, wah Tuhan kaya ikam tu. Oh, unda kawa mangadimakan jar. Magin inya mamuhadasakan ya kah? Nah, jadi jangan tertahan di masalah kadim muhadas, itu kada menyelesaikan etikot, kada menyelesaikan masalah. Di apa jar guru bahari, disempol jar sidin, disempol nang ai jar sidin, ilmu urang bahari ini disempol, ditaguk. Itu pang. Inya urang nang pakar ni pian bila di padang paayaman sini kisah ayam, padang paiwakan kisah iwak, padang paitikan kisah itik. Nah, itu dasar urang ahli nang kaya itu. Tahu lah awal. Kan ya kalo sama ni nang bab nang ini nih kada kawa nang dipender nang sembrono kah jurang. Lihat lapangan, inya ni kawa kada memaham basic pendidikannya di mana. Nah, itu. Kada usah ka sini ketika semaulid aja sampai ke Mekah dipadahakannya napa. Nah, padahal tu Said Abuya Al-Maliki itu ada mengarang kitab napa tadi? Nang yajibu an tusah apa? Mafahim yajibu an tusah tu kan itu berapa Wahabi nang masuk Ahlussunnah tu, mbah membaca kitab itu. Nah, singanya ya kalo, nah, singanya Aswaja. Nah, itu aja lah. Jadi tiga tingkatan tadi, nah, hanya satu saja tujuannya, tergantung gurunya. Bila gurunya kuhul-kuhul, muridnya kuhul-kuhul jua. Nah, itu. Bila gurunya lemot, muridnya pang lelet jua. Nah, gurunya jar sidin. Nah, tetap. Oleh karena itu, kita disuruh memilih guru yang mursyid. Apa arti mursyid? Yang bisa membimbing kita secara spiritual atau rohani tadi, supaya mendapatkan limpahan ketuhanan, disebut faidur robbani. Nang ahli kelebihan tentang ilmu batin itu. Bahasa kita nang nyaman, lamun sakit mata ka dokter spesialis mata. Bila kulit ka dokter spesialis kulit. Nah, spesialis tu ya mursyid bahasa kita nang Arabnya nih. Nang ahlinya. Nah, fas'alu ahladz dzikri, ahlal ilmi ya kalo, in kuntum la ta'lamun. Nah, bila bertanya kepada nang ahli ilmu, oleh kita. Itulah nang mendapat kelebihan tentang ilmu batin. Jadi ketahuilah, kesudahannya makrifat itu jangan tertahan cuma di awaludin ma'rifatullah, tapi habisakan akhiruddin. Nah, iyalah. Mun awaludin kan apa tadi? Awal, akhiruddin pang. Bila katuju pamulaan, awaludin, katuju di pandudian, akhiruddin, katuju bakurung di kamar, kamarudin. Napa lagi? Ini bubuhan Udin sadunia nih ini. Nah. yaitu mengenal Allah dan mengenal Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Dan nang kita cari sama-sama seluruh firqah golongan mana aja, sebuting aja, keselamatan dunia dan akhirat. Nah, nang kita cari tuh selamat dunia, selesai sudah. Jaka dua sapu jagat tuh, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati maisarah, itu kah? Nah, hasanah jua kalo tuh. Nah. Wa qina adzabannar. Tujikan lah. Ini jam berapa nih? Hah? Lanjut kah, Kai? Break kah kita? Dang dulu, nah, membaca pantun bubuhannya nih di anu ja, intermezzo. Mun jam Banjar jam anu nah. Setengah 11. Waduh, ayah sedikit nah. Qala rahimahullah, tabang buluh di pahalatan, kain cita dijahit basah, pandang tubuh nang kalihatan, karena kita tiada pisah. Napa semalam ni kisahnya? Oh, sarang wanyi nang di subarang, tabang buluh di pahalatan. Aku basambunyi di alam tarang, pandang tubuhmu nang kalihatan. Ada huruf Allah, ada huruf Muhammad. Huruf Allah mana? Alif, lam, lam, ha. Bila batahiyat, apa ditunjuk? Ja. Nah. Alif, lam, lam, ha jua nih. Nah, nanti buku-buku garis gini. Bayang pulang nah. Kalihatan tarus huruf Allah nih. Nah, takbir pulang. Ya ada. Alif, lam, lam, ha. Huruf Allah kalo. Nah, huruf Muhammad itu pang tahu kalo sudah. Nah, itu artinya pandang tubuh nang kalihatan. Kain cita dijahit basah, lamun kamumu namanya kain, karena kita tiada pisah, pandang dirimu tiada lain. Agyar, kalau gairullah nih bahasanya. Sambatannya, tapi ma fi qalbi gairullah, ya kalo. Kadada lagi sakalinya, agyar gair tu kadada jua sakalinya. Bahasa aja. Lamun kamumu kana namanya kain, tudung kulingkang, baju kulingkang, pandang tubuh dirimu tiada lain, ikam balingkang, aku balingkang. Zahirnya kita kalo balingkang dah. Tapi siapa nang kuasa malingkangakan tuh? Nah, itu tuh. Oh, urang paham nyaman banar leh. Nah, hamnya tuh. Tudung kulingkang, baju kulingkang, jualan peken. Pasar lah, barumbai-rumbai. Ikam balingkang, aku balingkang, basasamaan mambuang limbai. Nah, basasamaan jar. Nah, ayatnya tuh, wa huwa ma'akum aina ma. Nah, bila engkau sorangan, Tuhan nang kadua, bila badua, Tuhan nang katiga. Seterusnya, itu ma'akum tadi. Jualan pekan barumbai-rumbai, jualan asam kadangan candu, basasamaan mambuang limbai, aku dan ikam jawab pinandu. Nah. Ini reply semalam nih. Jual asam kadangan candu, candu bercampur dengan timbako. Aku dan ikam coba pinandu, jawab pinandu, lamun pinandu ikam, ku kaku, jar Tuhan. Nah. Hilang asam tinggal timbako, batang gadang nang kami balah. Hilang ikam tatinggal aku, itulah pandang kepada Allah. Jadi dalam tauhid itu sudah la ilaha illallah tu pang, kada ada lagi nang lain. Hilangan. Batang gadang nang kami balah buat sapat dalam gurita. Nah, itulah pandang kepada Allah, Allah Muhammad kadangan kita. Nah, ini nih rami nih bahari nih, napa ja kisah tiga nih. Lalu ya dipadahkan kena three in one apa-apa kah lagi. Ih, tamsil aja, tuh tamsil aja. Banyu kah? Nah, tamsil aja. Urang bahari maumpamaakan kain itu seperti Nabiullah Adam, benang itu seperti Nabiullah Muhammad, kapas itu seperti wujud Allah. Dari kapas terbit benang, dari benang terbit kain. Kain dijadikan dari benang, benang dijadikan daripada kapas. Itihi berapa ikung tuh? Itihi, bahasa kita itihi, disuhut. Batang mantiga di tanah Jawa, cita habang pamundut batu. Urang nang tiga tiada dua, kita pandang hanyalah satu. Qul huwallahu ahad. Tahan dipukul, tahan dipahat. Nah, iya kah? Lain itu leh, itu urang gasan apa itu? Cita habang pamundut batu, taruh palikat di dalam pati, kita pandang hanya nang satu, taruh hakikat di dalam hati. Nah, itu bila hakikat tu di dalam mainnya, kada keluar. Lo kena Allah Ta'ala duduk di warung daur am. Daun timbaku pamundut kikir, ragana rangginang berkambang tujuh. Pandang aku waktu bazikir, barang di mana ikam tawajuh. Nah, ya entah. Ini kembali kepada la ilaha illallah, la yazkurullah illallah. Kadada nang bazikir menyebut Allah itu selain Allah jua. Berarti siapa nang bazikir itu? Nah, tapi kada mun bakakutuhan lah, ini hati-hati kena timbul rami jadi antang kalang Tuhan bazikir, ham nauk pulang. Sama nang kisah Nabi Muhammad tadi, ada nang gagal paham nang kada pasuk, kada masuk. Antang kalang ada Nabi nang ke-26, jam lalu pulang. Mula huwal aja itu. Ayo, mudahan dosa kita diampuni Allah, mendapat syafaat Rasulullah ala hadini wa likulli niyatin shalihah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin nuqtati dairatil wujud wa hitati aflaki maraki syuhud wa ala alihi wa ashabihi min ahli dzauqi wa syuhud. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubillah min hali ahlin nar. Nas'aluka Allahumma hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik ya karim, ya ilahal alamin, ya nural alamin, ya wasi'ar rahmah, ya wasi'al maghfirah. Asbigh alaina min rahmatika wa anzil alaina min barakatika wa syafaati habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim.